Hujan deras dan angin kencang yang melanda kota Bandung membuat sebuah papan reklame ambruk. Ambruknya papan reklame menimpa sejumlah kendaraan yang melintas. Hujan deras dan angin kencang melanda sebagian besar wilayah kota Bandung pada Sabtu petang. Akibatnya sebuah papan reklame besar di persimpangan Jalan Ibrahim Aji dan Soekarno-Hatta Bandung ambruk dan menimpa sebuah mobil dan 2 sepeda motor yang sedang melintas. Beruntung pengendara mobil selamat dan 2 pemotor mengalami luka ringan. Pihak Dinas Damkar Kota Bandung dikerahkan untuk mengevakuasi papan reklame, sementara polisi melakukan rekayasa lalu lintas untuk mengurai kemacetan di lokasi kejadian.